oma kehal läks närvi, rakud, ta tunneb valu teismoodi, on teised muud organite süsteemi kombinatsioon ja see tähendab, et sa pead alustama ja välja näitama seda. Ja nüüd, mis tunnedel läks, mis muidu looduses kõige esim kaitseb nemad enam vähem. Aga inimene seda krasib ja rastub. Kuidas sinu eluga siis on? Kui pikalt ja teed sind aitab seal maas? Head juhul tulevad sibrad söövad ära. Ega sa Vändra poe poole ei hakka sõitma, ei sõida? Ei. Ah, okei, okay, siis on tiim. Ah, siis seal jääb omseni. Või panema ta 11. või 10. kinni seal? Ei tea kohalikust elust midagi. See on nagu kultuuri niisugune oluline asi, see on nagu vaata nagu lähed kus see Tams, kus Tamsar elanud on, ikka nagu umbes ta on seal elanud. Samamoodi siin Tamsar võibolla pole, aga neil on mis kell Vändra pood on, väga oluline info. Teab. Hyvä. Seda alati tarvis. Ja jaanikat ka. Ja silma jaanikat, et poleks jaaniga. Sellise ilususe. Vaata, oleks päris vana aeg, siis oli niimoodi, et öeldi, et kui ma võtan su vabuse, ma käin ära korra, vaata. Need lõhma lõvesti. Nii kruvite. Poist saab siin usundada või endalt, mida tunnitab.
tavaliselt nad ei lõhkne. Aga see kõige ääre kõige valge linn, see on siin tee ääres, nagu seal see suur pundar selle, selle klaasivabriku kiigi juures. Ja seda nuutitab, see on täitsa veid, et selle liigil tavaliselt mitte peab suurt lõhna ei ole. Aga selle on eriti hea lõhkne. See on jah, päris hea asja. Ma mõtlesin, jätan omse peale, aga see on mõttes nii ma... Noh, ega see eest pole lugu. Ma mõtlesin, et kaupen linnamehed, äkki saab või teise maamehed saab sinna poodi, aga ta tegelikult ei hakkanud poodi minema praegu. Jah, jah. Mõla rahvas seidab. No nii, jääb jääb ära. Peab omme minema siis varakult. No nii. Ta paneb 11. või 10. Päeva? Mhm. 10. 10. Vahest on see häda, et ta rahti pikad on vahest on inaari. Ja mis on nii? Ja see nii hästi lõhneb, vaata tavaliselt nad nii hästi ei lõhne, vaata nüüd. Mis on nii väga vaja sinna? Ei, nii väga nüüd ei ole, aga väga sellepärast, siis ma saaks omme eriti rahulikult olla. No. See on juba väga oluline, vaata. No, ega sellepärast, et siis noh, muidugi peab omsesse päeva jälle lisa asja sisse panema. Vähe ka ei olnud, jah. Aga see sort sul küll lõhnab väga huvitavalt. See on ju üks vanem nelj. Mm. Mida on see maha? Mm. Sest see väga suur vahe, vaata, kas on need lihtsad taimed, mis pead iga aasta ise panema või need elus vanad taimed, mis nagu noh, olid kuninglikul inimestel, jah. Ja oligi kass, kus juures seal selle töökoja taga nagu. Jah, kassid. Läbi elan, ma tean, mis oli. Ma niimoodi nutsin, et teiega kahjuurde lapsed nutavad, no ei saa aru, kõik lapsed magavad, ühtegi laps üleval ei ole. Ja no, nutab, noh. Passid, jah, täpselt. Kuule, kas neil on see kiiruse piirang pantud, et siit tohib ainult minna selle 15 km tunnis läbi või niimoodi? Kuskohas? No siit vaata, ei tohiks, need suud, kui mis iganes kaubaautod sõidavad, tegelikult nad ei tohiks minna siit. Veel pole paika pantud? Ei ole. No, kus täitsa lõpne? Ei ole. Lapsed pahautugi, vaata. No jah, jah, jah. Eks nad reisivad isaga ringi? Jah, pärjaga sõidavad. Jumal äge tegelikult vaata niimoodi, kui ma mõtlen, kui ma kunagi olin selle, mul oli see Land Rover oli seal vaata mingisugune ka nagu suur masin, noh, nagu umbes see. Nagu vana sõjaväe masin vaata, kus need automaadid kiletasid vaata. Et seal olid kõik need eest saad traktorid. Ta oli nükkene linnamehe auto, mis võist Belarusi välja tõmmada soost. Sõistis sellega ringi. Nagu ka linnamees vaata, mul on ka kallis auto. Kujuta ette, mis uumur. Kogu on kassega kutsu väljas. Ah, jah. On väik kutsu. Aga jah. Kelle kassid need koos võisid olla siis? Siis on jah huvitav, ta... Siis... Porgand on väga kahjulik, ära selle lapsele anna, see on täitsa mõtetu asi. Anna talle parem naerist. Ja, ei, nagu isa ees sööb, siis muidugi lapsed söövad valesti järgi. Aadi, kas see, kus kuuli augud seal üle katusel või? Jaa. Ostite ära selle või? Või see oletegi see... Juba
Vau, wow, see õnnelik ilus inimesed. Vaata, et need kindlasti need vaata need Need on need Seal kas need kivi asjad on metrad pidi säilitada, vaata need kivi asjad, mis on metrad pidi see taastada, sest need on väga olulised. Muidu tuleb ka muise. Säähtas sinna Vändra poole, kui sinna sõita. Mihkel oli traktorist, eks ole? Noh, see Kalle sõber. Ja läks traktoriga niimoodi üles, kaldas üles, nagu kaarutus või midagi. Ja traktor läks kummuli ja ta jäi seal traktor on. Seal samas metsa taga neil? Eh? Või seal samas nende kodu taga? Ei, siin, ikka, see on ikka Vändra, Vändra lähedal. Aga siin. Aga seal ta niimoodi suri ja Kalevil on seal nii seda on sõber, et jumal aitanud on ikka kõrkest tarvist, kui kogu aeg koos on. Ja nii, küll on hea, on jõudnud omanikud, kes võtavad talule ilust ja seal tervest seda. Ja sellepärast, et seal on oluline näha, et need asjad taastud. Emad on noord, emad tulas, emad ei tea. Aga nad said siis selle vanavanemate kaudu pärandus, eks? Ei, see kaastus on praegu. Võõrad, see võõrad. Aga ma oleks nüüd teada, ma olen ka siin vanu. Et oleks siin ilu on hea. Ja see oleks nagu rääkida vanu. Ja noh, seda on. Ma olen edasi nii seda küla. Ja siin vahe, et see tõidab meil rahvast.
Thank you.
Mida sa närvitsed törasid, kurat? Ma olen Saiste, sa karjud siin, kurdi appa! Oled sa õtnud seda asja? Sina oled? Jaa! Kurdi karvane peni! Ma olen te teile raamat kogu kodus olemas. Ma räägin seda koja kohta. Kurdi loilakas. Ma kutsun su inspektsiooni kaele. Kurdi inspektsiooni! Ma selgitan su koera ja kurdi rõõmusest ja asja. Kurdi koer ilusti täitis su käsku vaata. Ja sina karistid koera selle, kus sa käitud täitis. Kao minema raiska! Ja jooksis ümber selle, jooksis juurde tagasi. Ja sa karistid ka seda, sa läin oma silmaga. Mina nüüd küll värides ei ole. Aa, nimeta jah nii, sul endal pärast paha olla. Thank you.